Karbi Anglong angkang prekjam adim along International Women Day katalondun. Khatkhati along gram 78 drugs keneplong. Den arong ahavar kedo penang an arat atum chek abiha kachoklemdun pen amu kachepalong. Nanglitum hithi kahelo pen kedam ning kasaksak doma? Do pusita matha ikri, humri iknon nanglitum adung het kedo Phangcho Enterprise. Nanglitum ladak long-ikji lake electronic goods, gift item, food item, cosmetic, water filter, sport and school item. Lasi humri iknon MS Phangcho Enterprises, Jirsong Asong Road, Rongkhelan, Diphu. Kardom, pini adap abirta along pen neli Sami Jirbon Kilingpi, non arju-ik tha birta angton pen. KNCA, Karbi Anglong District Legal Service Authority lapen jirpi abutung atum pen danglok prekjam so-arlo asong atum patirpi ponsi Therepo niphai 8 arni Karbi Anglong prekjam adim along International Women Day talondun rintisi so-arlo atum kejokvan kelongji aputhak cheroktok amei kapadopon. Aningkanvang ason thakthaksi pining ningkan 2021 aningkan setame kedamtang Therepo niphai 8 arni Karbi Anglong prekjam adim along so-arlo asong atum International Women Day katalondun. Lasonsi Diphu Circuit House Conference Hall along District Legal Service Authority ahin pen patirpi ponsi talondun. CJM Pronita Morang, Resource Person Reshmi Bharali, Supriya Hasnu lapen Center Administrator Isita Terangpi atum chetongdunsi so-arlo atum kachelong nangji ajakong mate kejokvan nangji aputhak cheroktok amei kapadopon ahut Reshmi Bharali pen vaidak pen thanpon. সুৰক্ষা আৰু নাৰী সুৰক্ষাৰ আইনৰ বিষয়ে আলোচনা কৰিবলৈ ইয়াত এছেম্বলড হৈছিলোঁ আৰু ইয়াত স্কুলৰ ল'ৰা ছোৱালীৰ লগতে তেওঁলোকৰ teachers along with other dignitaries present আছে আৰু আমাৰ কোৰ্টৰ chief judicial magistrate Pranita Morang মেম আহিছিলে as a chief guest of honour আৰু আমি লিগেল এইড কাউন্সিলৰ তৰফৰ পৰা দুগৰাকী মহিলা অধিবক্তা আছোঁ আৰু ৱান ষ্টপ চেণ্টাৰৰ এডমিনিষ্ট্ৰেটিভ অফিচাৰ হিচাপে ঈশিতাও ইয়াত প্ৰেজেণ্ট আছে। এইখিনিয়ে আজি আমি সকলোৱে ইয়াত international women's day celebrate কৰিবলৈ এছেম্বল হৈছিলোঁ। বিশেষকৈ আমি আলোচনা কৰিছোঁ মহিলা সবলীকৰণ আৰু মহিলা সুৰক্ষা। আমাৰ একচুৱেলি সমাজত কিছুমান ভুল ধাৰণা হৈ আছে এতিয়াও। আমাৰ Karbi Anglong is a place where judiciary has came from the year 2017. So before 2017, মানে ইয়াৰে মানুহৰ মাজত DLSA কি বা আইনী সুৰক্ষা হিচাপে মহিলাৰ কাৰণে কি কি সুবিধা আছে সেই বিষয়ে তেওঁলোক অৱগত নাছিলে। আজি আমি এৱেৰনেছ কৰি তেওঁলোকৰ মাজত জনাইছোঁ যে প্ৰত্যেক মহিলাৰে আইনী সুৰক্ষা পাবলৈ সম্পূৰ্ণৰূপে অধিকাৰ আছে। তেওঁলোকে district legal service অথৰিটিৰ অফিচত আহিব পাৰে যদি তেওঁলোক ফাইনেন্সিয়েলি ষ্টেবল নহয়, আৰু যদি তেওঁলোকে বিচাৰে তেওঁলোকে ডাইৰেক্ট পুলিচৰ তাতো গৈ FIR দিব পাৰে। বহুতে Halapu KNCA asong atum ta arni pachetongdunsi Karbi Anglong Autonomous Council adonri adung kedo Kalakendra Sahem alongsi katalon padodunlo. Lasonsi Borjan angkang Self Help Group klembangpi atum ta ning isivet pen chingrum rintisi katalon padodun. Lason thakthaksi Diphu jirpi abutung atum penta jirpi do-an chepangrum rintisi Diphu GNM School of Nursing along lapen Dolamara along sitame National Rural Livelihood Mission Rongmongve atum patirpi ponsi ason ason kachepate ajaimek kedeng pado ponsi alir acham pen Somindar angkang so-arlo arani katalon padodunlo. News report, Karbi Anglong Live. Bokajan SDPO APS John Das kejapon pen Khatkhati along tovar kakhurukdun ahut Barpeta asor Jaharul Islam arideng pen gram 78 a-drugs kenepdunlong. Kedamtang Therepo niphai 7 arni Khatkhati Police Station kaparlo Khatkhati SBI thengno along Bokajan SDPO APS John Das kejapon pen arni kangsam porphai 6 ra achitim along tovar dampri dampro amotor along an kiri kakhuruk asai dengponlo. Lapuson apor ahut porphai 7 malom Guwahati anatthu kedambom AS01 JC 9999 abus along kiri kakhurukdun ahut Barpeta District Barakdia asor Maisar Ali asopo Jaharul Islam arideng pen gram 78 honthe meme heroin kangri kangkrang ahormu longponloklo. Labangso tovar kakuruk asai Bokajan SDPO APS John Das along kacherapdun atum lake CI Barpathar Inspector Bhupan Kalita, OC Khatkhati SI Maublik Brahma, SI Mridul Rudra Paul lapen penang an aphu ke-er achokamar atum ta cherapdun. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Kedamtang ningkan 2015 aningkan Phre achiklo pen Jagiroad pepar akor kanghapthip pen ajok penang an chek abeha bepar kachoklem atum ke kanahok thedunlo. Bonta pijo pijo pen Den Arong ahavar arat atum adontin thela pen chek apum hithi burva along chojor cholangdun rintisi ale chepalongponlo. Cachar pen Nagaon pepar akor mate Hindustan Paper Corporation Limited atum Assam along ingpupondet pen aphi penang an aningkan pen Karbi Anglong District pen setame ke-ongdung chek kachotiki arat atum ke ale chepalongdun rintilo. Lapen Karbi Anglong District achek jongsi palele pulote la hini pepar akor ta chek kelong akadure dokok titi ta thekdun longbom. Setame kedamtang ningkan 2015 aningkan Phre achiklo pen kopine alam ki kedokok pen ajok pini arni anta Hindustan Papers Mill kachingkir chek ajoine jasemet chek abeha kachoklem abangphu bangphi atum do-an lapen rong arat atum setame penang an kanahok lapen akesung chetong nang rintilo. Bonta ke-ongdung chek abeha kachoklem arat lapen chek asai kachotiki arat atum ke lo athui kaselam akorle chingham chek pusetame dojoi kechokchelo pu matha rintisi pijo pijo pen Den Arong ahavar setame kedamtang penang an aningkan pen rong arat atum amethang inglong achek cheroi damsi thela ihum along pum ingkoi pen pum 25 sose achek Den Arong ahithi tovar akungsi chojor cholang rintibom. Kardom Karbi Anglong Live kelang arat atum do-an. Non adap keme abotor lo. Lasi neli sitame nelitum Karbi Anglong Live pen sitame non National Highway ari Den Arong ahithi adungsi dolo. Ladak abang nelitum kevang alam athe abangke lapulo, Jagiroad along paper mill bondet aphi, ningkan ko-an aphi bondet aphi jasemet chek bepar beha ahin penang an katora lasonsi thedung, lasonsi thekponlong. Athema inglong asor, inglong arat atum chek cho-e nak asonsi nangmandetlo. Sitame non abangke pijo pijo pen alanglitum lapusonsi par thela along mate par piece alongsi alanglitum chum chojor cholang amu puthot alanglitum labangso bepar beha pareng thulo. Lason thakthaksi penang an Tongklok ahavar pen, Birvar ahavar pen chenglok, lapu Ingti arong pen chenglok, Matikhola Ingti arong pen chenglok, penang an ariso ejang atum mate akesar atum mate la chek abagan kedo atum do-an sitame alanglitum lapu par piece si lapusonsi latum thela along, ihum athela along 25 mate 20 lasonsi alanglitum nangdoi ponpo lapusonsi la National Highway ari an Den Arong ahithi adung an alanglitum vanpo, labangso chek ako puthot ladak pensi bepari atum aphan lodunpo. Lasi lason thakthaksi alanglitum jo non puso so atum kechepaduk tuve jirlo penlo, latum baji 1 penlo laso thela nangkachongdoi. Athema jirlo pen le thurthe pulote ladak ke bepari atum nangkanghong, atum ta jirlo pensi nangkanghong ho. Lasi nelitum sitame adap aphrangsi vang nangkoklo. Po, nangmen pilo? Hemphu. Nang ta thela kangdoidunlo? Nangpo longlo? Nangtum ko-an apor penlo chek kethu ke? Abela. Abela penlo. Anke la nangtum achek abagan lo? Oh, konat penlo nangkangdoi ke? Rongkhelan pen. Rongkhelan pen la nangkhelo si nangkangdoilo? Nang nangkangdoidunlo? Nang school dun ma dunde? Dun. Oh, dunlo di. Langtha la-an arta pen ta alanglitum la-an kecheduk lasi apo aphan arju puna. Labangso chek ke konat penlo ma? Labangso chek ke nelitum la methang abiri pensi vang. Oh. Di la kaprek along chojor arum abangke la Tata Mobile atum along kedo, tal atum along kedam kom he, masi la thela pensi jang thela bo. Oh, ante la nanglitum ke la ni ko-an lo nai la kethu, ithu ke, mane la pangrum aphan? Pangrum aphan lake arnisi nai. Arnisi nai di? Arnisi nai. Oh, lake nanglitum kosonlo lake la thela along ko-an lo apum do achek? Thela along pum 20 ta do. Oh. Pen ke pum 25 ta do. Pum 15 ta do. Pum ketan atum ke pum 15. Oh. Pen la penang nang pum 20, pen la pum so atum ke pum 25. Oh. Ko-an an pen nanglitum la chojor cholang ahin, dak an nang, dak an jongsi nangpale pulote? Dak an abangke neli ke la paikari atum pen tum chojor atum ke 1200, 1300 lapu-an chot. Oh, lapu-an chot di. Ante ipum along ko-an pensi nanglitum ke chojor cholang ahin kelonglo? Ipum along abangke tumi thomkep, tiket, lason. Oh. Ale doma ave nanglitum chetheklong pen, ale doma ave? Ale ave pusitame tum cheklem nangkok no mate. Oh. Kaprek avar sai ave. Oh. Chethan ponme Virvar, Donghap, Matikhola lapen Jungthung ahavar pen danglok penang an Karbi arat atum ke chek abeha kachoklem chodam pen loksi ahem arit kachelang-i lapen asomar atum aphan lo kapacharliji aphan ta mesen pen avarsai chepalong rintilo. Den Arong pen Bikrom Teron, Karbi Anglong Live. Rat asai klembangpi Munmi Terangpi ahin pen Somindar so-arlo arni pachetondunsi Den Arong ahithi along arnivang kapangthir asai keklemponver abangpi atum aphan manpeng piponsi karcho padopon. Den Arong ahithi along penang an aningkan pen Karbi pen kaprek akhei atumsi hithi along keter ke-er do-an ta kapangthir asai klemponsi tangka maha setame akulat tin along rungponbomsi klemrintibomlo. Bonta kedamtang ningkan 2017 aningkan penke Karbi atum det mate nimarli atum chelang rappetsi irui pen phongni kapangthir asai kedeng pangchengponsi kasa-ur tur Den Arong ahithi paklarponlo. Den Arong ahithi kapangthir asai kedengver abangpi atum aphan karchopon kenangsot pu PWD asai kam along thikadar asai klembang Jiten Ingti achor Munmi Terangpi ahin pen mathaponsi kedamtang Therepo niphai 8 arni Somindar adangpi so-arlo arni katalon arni pen pachetondunsi Den Arong ahithi kapangthir asai kedengver abangpi kedo-an atum aphan ta Karbi apoho pen archoponsi kurvangthu lapen kachoro pajirponlo. Kardom Karbi Anglong Live kelang arat atum do-an. Pini ke kadokave ta chinilo. Ilitum pirthe along Karbi so-arlo pu alam helo. Pirthe so-arlo atum aphan pini ke International Women's Day lo. Lasi alanglitum aphan labangso arni ketalonpon along pini ladak Den Arong mohila atum jasemet mohila kepatipipon Munmi Terangpi alanglitum labangso pini Women's Day, International Women's Day labangso arni pachetonponsi alanglitum ajirpi atum pen jasemet ladak Den Arong along chu kedamtang 2007 aningkan pen jasemet hithi burwa ajo kepangthir asai kedengponver mate sap sikun kaike mata hem karkok abangpi atum aphan pini karchopon asai dengpon, lasi labangso karchopon along lamthe isi ilitum arjupon. 14 বছৰে আমাৰ বাইদেউসকলে দেনগাঁও বজাৰখন চাফ চিকুণ কৰি ৰখাত তেওঁলোকে অশেষ কষ্ট কৰি আহিছে। গতিকে মই আজি আন্তৰ্জাতিক নাৰী দিৱস দিনাখন তেওঁলোকক এখনি ফুলাম গামোচাৰে মই তেওঁলোকক সন্মান জনাই তেওঁলোকৰ সুস্বাস্থ্য দীৰ্ঘায়ু কামনা কৰি আজি আন্তৰ্জাতিক মহিলা দিৱসত তেওঁলোকক মই সন্মান জনাবলৈ পাই মই বহুতো সুখী। গতিকে মই আজি সকলো মোৰ বান্ধৱীসকলক লৈ তেওঁলোকক যে সন্মান জনাবলৈ পাইছোঁ, এইখিনি মানে বহুতো মই মোৰ বহুতো সৌভাগ্য বুলি ক'ব বিচাৰোঁ। গতিকে ইমানখিনিকে কওঁ। Pangthir ke, ajak Den Arong kang pen pangchengsi along along ta bang klembomlo, klemponlo, lasi nelitum ta un an ke bor-ipo ke bang yang ye pha, pangchengcheng nelitum helo han kan 2017 aningkan pen non an. Non an ke along along bojar ta lason mohila atum bojar pangthir asai dengponlo. Lasi nelitum ta un an ke dak Den Arong kang pen pangthir ye pangthir bor-ilo. Pen nelitum non an ta klembom labangso asai abang. Den Arong pen Bikrom Teron, Karbi Anglong Live. Karbi Anglong Morning Star Football Academy patirpiponsi kechengsi apharman Nijang Karbi Anglong arlo kedo-an academy atum angbong football kapathu kachepate along semi final angdeng kapathu ahut Dongkamukam Academy atum kehai. Langhan Rongbin aklam along kapadoponbom bangso kapathu kachepate semi final angdeng ta kapathu pajutponlo. Kedamtang Therepo niphai 8 arni semi final angdeng kapajut arni kachepho lake Jirikindeng Morning Star Academy pen Dongkamukam Morning Star Academy atum angbongsi chephoponlo. Kapathu ahut pupu academy atum ta goal isi isi ansi kachethapon unchot ajok tie breaker si pachiturpon nangkoklo. Tie breaker kapachitur ahut Dongkamukam Morning Star Academy atum goal throk lapen Jirikindeng Morning Star Academy atum goal phli ansi thap unchot ajok Dongkamukam Morning Star Academy atumsi mesen pen chepahaiponlo. Non angdung kiti Dongkamukam pen Hamren Academy atum angbongsi pathuponpo. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live. Nilip MAC constituency keparlo Upper Degruma havar sai kachotiki arat aphai ke-ongpik ajok KFA pen patirpiponsi ingki kapangreng pen chenglok ason ason aphuthak seke kipi. Karbi Anglong havar inglong pen thoi kedo sai chotiki arat atum aphan kangthurponji aphan pura KFA abhinas aro pen ardi piponsi kedamtang Therepo niphai throksi arni Lokhiram Rongphar arong, Lokhon Hanse arong lapen Phangcherop arong along sai chotiki arat atum aphan seke pidam. KFA Tiripi amaiphu Abhinash Ronghang, Nilip KFA aro amaiphu Bikrom Tokbi lapen rong asar, kethe kiding atum kachetongdun seke kipi amei along jasemet ke-e karche ahormu pen akaprek ingki bivo vokak kapangreng pen kosonsi hemtun chepangreng unjima pu aphuthak klardak pen sai chotiki rong arat atum aphan than mungpon. Non prapjin pen hadak inglong ahavar along kedo arat atum aphan panongsi KFA aro kimi setame keseng ponji aphan ta chingki chingvaipon. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live. Tangte pini adap abirta ke lapu-an si kangton-iklo, dome thakme, kardom.